Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 1 Ogos 2026 Sabat. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa di surga, kami mengundang Roh Kudus-Mu untuk bersama kami pada pagi ini, menuntun kami agar kami dapat memahami renungan yang sudah tersedia untuk kami pelajari pada pagi ini. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Tajuk bacaan, Kebangkitan Adventisme Kulit Hitam. Ayat inti, daripada seorang manusia, dia menjadikan semua bangsa manusia yang menduduki seluruh muka bumi. Kisah Para Rasul 17 ayat 26. Usaha umat Adventis untuk menjangkau komuniti Afrika Amerika bermula dengan agak perlahan. Sebahagiannya karena Adventisme merupakan gereja dari utara dalam sebuah negara yang terbahagi dengan hebat akibat isu perhambahan dan perkauman. Hampir semua orang kulit hitam pada pertengahan abad ke-19 tinggal di selatan, dan bahkan penginjilan denominasi ini terhadap masyarakat kulit putih di wilayah itu sendiri tidak memiliki banyak momentum sehingga lewat tahun 1870-an dan awal 1880-an. Bukanlah bermakna Adventisme awal tidak mengambil berat tentang nasib orang Afrika Amerika. Sebaliknya, gereja baru ini sebenarnya bersifat anti perhambaan sejak kewujudannya dengan kepercayaan bahwa perhambaan orang Afrika merupakan dosa terbesar Amerika. Ellen White pernah memberi nasihat agar tidak mematuhi undang-undang hamba pelarian yang digubal oleh kerajaan persekutuan, walaupun ia bermakna seseorang itu boleh dipenjarakan. Malah, beberapa pemimpin Sabbatarian seperti J.P. Kellogg, bapa kepada John Harvey dan Merritt G., dan John Bainton, presiden pertama General Conference, telah mengendalikan stesen rangkaian bawah tanah di ladang mereka untuk membantu hamba-hamba yang melarikan diri dari selatan untuk meraih kebebasan di Kanada. Selepas pembebasan hamba semasa Perang Saudara, General Conference pada tahun 1865 mengiktiraf bahwa sebuah ladang kini telah dibuka di selatan untuk pekerjaan di kalangan orang berkulit hitam, dan usaha sepatutnya dimulakan mengikut kemampuan kita. Malangnya, kemampuan denominasi ini dari segi keuangan dan tenaga kerja sangat terhad. Orang kulit hitam yang pertama menjadi Seventh-day Adventist kemungkinan besar berada di utara, tetapi kita tidak banyak mengetahui tentang identiti mereka. Denominasi ini hanya mula bertemu dengan orang kulit hitam dalam jumlah yang lebih besar apabila mula memasuki wilayah selatan, dan ketika itu dalam keadaan masyarakat yang masih terpisah antara kaum. Sepanjang tahun 1870-an, beberapa individu Adventist telah berusaha membantu bekas hamba untuk mendapatkan pendidikan asas. Satu langkah besar ke hadapan berlaku apabila R.M. Hilgo tiba di Texas untuk membantu mengorganisasi gereja-gereja di kawasan yang tegang dengan isu perkauman. Beberapa kali beliau menerima ancaman hukuman gantung, dan pada satu ketika seseorang telah membakar kemahnya. Malah, cara untuk menyampaikan khotbah kepada orang ramai di selatan yang terbahagi itu merupakan satu cabaran yang besar. Salah satu pendekatan yang digunakan ialah berkhotbah kepada orang kulit putih dan kulit hitam dari pintu yang memisahkan bilik mereka masing-masing. Sesi General Conference pada tahun 1877 dan 1885 membahas persoalan
sama ada gereja-gereja yang berasingan perlu diwujudkan bagi kedua-dua kaum dengan kebanyakan penceramah berpendapat bahwa tindakan sedemikian adalah tidak selaras dengan nilai Kristen. Namun, apabila para penginjil coba berkhotbah kepada kelompok-kelompok campuran di selatan, orang kulit putih dan kadangkala orang kulit hitam, memulaukan pertemuan tersebut, apa yang harus dilakukan? Ya Tuhan, kami manusia benar-benar telah menjadikan isu perkauman ini begitu rumit. Bantulah kami untuk menyadari bahwa kami semua adalah satu umat, dan bantulah kami sebagai umat Kristen untuk melangkaui segala prasangka budaya kami. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.